Comme d'habitude, نكملوا la partie des exercices ديالنا في le module ديال management de la force de vente. غادي نخدموا في هاد l'exercice، كاينه واحد la partie زايده على les exercices اللي موالفين نخدموا من قبل، le coût ولا la rémunération الا كنتو قريتوها، هي اللي زايده في هاد le texte. و les visites déjà حنا خدمناهم les visites و la taille optimale. طالبين منكم ديروا calcul ديال la taille optimale بواحد الطريقه اللي هي indirecte. Donc بغيتكم تعقلوا على هاد la méthode هادي. Question الثالثه ملي نوصلوا ليها بغيتكم تعقلوا عليها، غتلقاو pas mal des questions اللي غادي يكونوا تقريبا بهاد la méthode هادي، يعني ما غاديش يقولوا لك دير ليا ال calcul ديال la taille optimale ولا nombre ديال les commerciaux. يقدروا يزيدوكم paragraphe ويعطيوكم فيها des données هكا، وكان غيكون المطلوب انكم ديروا ال calcul ديال la taille optimale. كاين اللي ما غاديش يفهم، وكاين اللي غادي une fois غيشوف ال calcul وكذا غادي يقول شنو اللي ناقص في هاد le cas، ناقص je pense les vendeurs، غادي يخدم ديك la méthode. ولكن دائما خص الواحد يفهم باش يكون واثق. Donc c'est parti، نبداو ب la lecture ديال le texte ديالنا. Le domaine Picard, actuellement très présent sur le marché régional de la grande distribution, souhaite se développer sur le marché national et en particulier s'attacher au secteur de bassin parisien et à l'est de la France. L'entreprise entend également renforcer sa position régionale et intensifier ses efforts commerciaux en direction des centrales d'achat et des enseignes où ses produits ne sont pas encore référencés. L'entreprise entend se tourner vers certains pays de la communauté européenne, Belgique, Allemagne, Espagne, Grande-Bretagne. Actuellement, Monsieur Zakaria considère que le nombre de visites par an consacrées à chaque point de vente est insuffisant. En ce qui concerne l'activité de Monsieur Hassan, unique commercial de la société, vous disposez des informations suivantes. عندنا هنايا nombre de jours de travail par an. Bien sûr اللي تيخدمها monsieur حسن، راه قال لكم هنا monsieur حسن هو unique commercial de la société. عندنا هنا un seul vendeur ولا un seul commercial, d'accord. Nombre de jours de travail اللي تيخدم هاد monsieur حسن في العام 220 jours, d'accord. Amplitude horaire par jour de travail 9 heures sur 20 heures, d'accord. Temps moyen consacré au transport par jour 3 heures. Temps moyen consacré au repas de midi 2 heures. Et la durée moyenne des visites clients 45 jours, 45 minutes. En tenant compte de congés payés, de la présence sur des salons, du temps de formation, des absences personnelles, le travail du commercial se répartit sur 44 semaines. Le lundi matin est consacré au travail administratif, aux réunions et à la préparation des visites. La rémunération dépend des éléments suivants. Salaire fixe. قلنا salaire fixe 950 euros par mois, prime annuelle 2300 euros, indemnité de repas par jour itinérant 8 euros وقالوا لك هنا le lundi, l'indemnité de repas n'est pas versée car le matinée est consacrée à la prise de rendez-vous. Distance moyenne par cœur par an 53 000 kilomètres, charge sociale 50%, indemnité kilométrique 0,30 euros du kilomètre. Donc le travail à faire. Trois ديال les questions. La question الأولى قال لك combien de visites annuelles peuvent-ils être actuellement effectuées par Monsieur Hassan. Donc غادي نحسبوا les visites annuelles اللي يقدر يدير، اللي يقدر يدير هذا monsieur حسن، يعني بحال الا قلنا les visites potentielles هي فاش غادي نحسبوا les semaines و les jours و les heures, d'accord, و la durée de visite. Donc هنايا déjà le texte خصو يتقرا plusieurs fois. Deux fois بحال هكاك. بالنسبه les données غادي تلقاوهم في ال paragraphe الثالثه، يعني en ce qui concerne l'activité de monsieur Hassan. عندكم هنا les données, les jours, les heures, la durée de visite. Paragraphe اللي من بعدها فيها le nombre de semaines. ها هي راه قال لكم تيخدموا 44 semaines، يعني ما ديروش 52 semaines. وعندكم le lundi matin اللي تيدير فيه travaux administratifs، يعني هذا غيتنقص. Les réunions حتى هما وكذا. صافي، هاد la rémunération question اخرى، donc غتخدموا غير بهاد ال partie واللي قبل منها. C'est bon، نمشيو la correction. خذوا بعدا هاد l'exercice، خدموه عاد باش تشوفوا la correction معايا، يعني وقفوا la vidéo، خدموا، ديروا محاوله باش تشوفوني، تستيو راسكم وتعلموا. Donc la correction، هنايا خدينا nombre de visites annuelles effectuées par monsieur Hassan. خدينا les semaines، قال لنا راه تيخدم 44 سيمانه في العام، خديناها. خدينا nombre ديال les jours، قال لنا راه تيخدم 220 jours في العام، c'est bon. وواحد نص نهار ديال les travaux administratifs, je pense le lundi matin، ياك؟ بالنسبه لهاد نص نهار، كيفاش غادي تنقص هاد نص نهار؟ هما قالوا لينا le lundi matin تيدير فيه les travaux administratifs، ياك؟ حنايا تنحسبوا العام. كون كنا بغينا نحسبوا les visites ديال الشهر، ديال السيمانه، غادي نديرو هذاك ال nombre ديال les jours اللي تيخدموا في ديك السيمانه، مثلا تيخدموا 5 ايام، غادي نقصو، غنديرو ناقص 0.5. ولكن حنا هنا بغينا نعرفو les visites اللي تيدير في العام، عطينا nombre de jours اللي تيخدم فيها في العام و nombre ديال les semaines اللي تيخدم فيها في العام، وقال لينا راه نص نهار في السيمانه تيدير فيه les travaux administratifs، وحنا بغينا نحسبوا العام، يعني كل سيمانه واحد نص نهار فيها تيدير فيه les travaux administratifs. حنا شحال من سيمانه تيخدم؟ قالوا لنا 44 سيمانه، donc غادي نحيدو نص نهار من كل سيمانه. هما déjà عطاونا 44 سيمانه، donc حنا غادي نديرو 0.5 في 44 سيمانه، يعني نص نهار 44 مره، d'accord، في 44 سيمانه، باش نعرفوا شحال من نهار غادي نحيدو في ال total. يعني نص نهار من كل سيمانه، الا جمعناهم غيعطيونا 22 يوم في ال total. صافي، هذيك 22 هذيك هي المده ديال les travaux administratifs في العام كامل. Donc هذيك يلا غادي نبداو دابا نقصو، غادي نهزو 22، غادي نقصوها من 220 يوم، d'accord؟ يعني في الاول قالوا لنا نص نهار في السيمانه تيدير فيها كذا كذا les travaux كذا، غادي نحيدو من les semaines، ومن بعد داكشي اللي خرج لينا le résultat، خرجت لينا ب les jours، donc غادي نقصوها من les jours. 22 ناقص 220 jours، بقات لينا 198 jours في العام. Donc 198 jours في العام هي اللي تيخدم فيها. Après les heures، قال لينا كيخدم 9 ديال السوايع. بالنسبه les heures، قال لك هنايا amplitude horaire par jour، يعني في النهار كيخدم من 9 حتى 8، يعني من 9 ديال الصباح حتى ل 8 ديال الليل. Donc اذا حسبتوها غتعطيكم 11 ساعه، bon، يعني من 9 ل 8، 11 ساعه. Donc تيخدم في النهار 11 ساعه. دابا هاد 11 ساعه يلا غنقصوا منها السوايع اللي ما تيخدمش فيهم، سواء اللي تيديرها في الطريق ولا le repas، باش يبقى لنا غير الوقت اللي تيخدم فيه، c'est bon. Donc قلنا 11 ساعه هي حسبناها من 9 الصباح ل 8 ديال العشيه، عطاتنا 11 ساعه. 11 ساعه، دابا غادي نقصوا منها 3 سوايع وغنقصوا منها ثاني ساعتين. 3 سوايع قلنا ديال transport، يعني الوقت اللي تيدوزو في الطريق وكذا، و 2 heures ديال le repas اللي تياكل فيها ديال midi. Donc حنا دابا نقصناهم، عطاتنا 6 heures، d'accord؟ Oui, 6 heures par jour. Donc 6 سوايع في النهار هي اللي تيخدم فيها. دابا غادي نضربو les heures في les jours باش ناخدو le nombre total ديال les heures. هاد القضيه ديما تنديروها، تنضربو les jours في les heures. Donc هنا داكشي اللي خرج لينا من بعد ما نقصنا منه الوقت اللي ما تيخدمش فيه، غادي نضربو في les jours. Donc faites attention، الا كانت شي حاجه خصها تنقص كتنقص باش تنضربو. C'est bon، عطاتنا 1188 heures par an. Donc تقريبا دابا عندنا la durée، يعني الحاجه اللي باقي ما درناش ليها ال calcul. خدمنا les semaines, les heures، دابا عندنا la durée. La durée كيف تنديرو ليها؟ ديما تنديرو la durée de visite على 60 minutes. هذاك الشيء اللي تيخرج لينا تنقسمو عليه les heures. Ça va? Donc خدينا عندنا 45 minutes، غادي نهزو 45 نقسمو على 60 غتعطينا 0.75. Après غادي نهزو les heures ونقسموها على هذيك la durée اللي خرجت لينا. C'est bon? 1188 على 0.75 عطاتنا 1584 visites par an. C'est bon? قسمنا les heures على la durée كتعطينا ال nombre ديال les visites في العام. Donc, هادي غير commentaire. Le nombre de visites annuelles effectuées par monsieur Hassan est de 1584 visites par an. C'est bon, 1584 visites par an. Donc, هادي غير commentaire. دابا la question الاولى خدمناها صافي. La question الثانيه طالبين لينا le coût moyen d'une visite par monsieur Hassan. و le coût قلنا هي la rémunération، حيت la rémunération هو ال salaire ديال le vendeur ولا ديال ال commercial، ولكن بالنسبه l'entreprise راه un coût, d'accord? يعني le coût حيت هي كتعطي من عندها غادي تسمى coût، وبالنسبه لل vendeur راه la rémunération غيشدها في يديه, d'accord? La rémunération عطينا فيها ال fixe وال prime، وعطينا فيها يعني تعويضات على le repas ديالو، عطينا عاوتاني la distance اللي تيدير في الطريق، عطينا les charges sociales، عطينا عاوتاني تعويضات على داكشي اللي تيدير، اللي تيمشي ليه، اللي تيخسر في الطريق. Donc le coût moyen d'une visite، هنايا عندنا le coût par mois. حنايا بعدا باش نخدمو le coût moyen خاصنا le coût total. فهاد le cas خاصنا le coût total، يعني غنحسبو le coût annuel. دابا غنحسبو le coût annuel. كيفاش غنحسبو annuel؟ مثلا في ال salaire fixe عندنا 950 اورو للشهر، حنا غنضربوها في 12 شهر حيت هاد le vendeur تيخدم 12 شهر. هي ما مذكوراش في le texte، ولكن الا ما كانتش مذكوره غنضربو في 12. الا قالوا لنا راه les vendeurs تيخدموا 13 شهر غادي نضربو في 13. هنا ما مذكورش 12 شهر، حنا عارفين العام فيه 12 شهر، هذاك le salaire غيتضرب في 12 وها هو عندنا le salaire ديال العام. نفس الشيء ال prime، قالوا لنا هنا annuelle ديال العام، donc هي محسوبه، donc تهنينا حنايا ما غنحسب حتى شي حاجه. Indemnité de repas قال لك 8 اورو par jour، يعني repas واحد في النهار. Donc هذيك 8 اورو ما تضربوهاش في 220. 220 jours راه ما باقي ما نقصناش من هذيك الساعه هذاك le lundi اللي ما تيخدموش, d'accord? يعني غادي هذاك le jour اللي خرج لينا من بعد ما نقصنا منه les jours خرجت لينا 22 jours ديال le lundi matin، يعني اللي تيدير فيها les travaux administratifs. Donc غادي ديرو 220، ملي غادي نقصو منها 22 هذيك ال résultat اللي خرجت لينا، je pense خرجت لينا 176. ديك 176 هي اللي غنضربو في 8 اورو. C'est bon? ها هو عندنا total ديال les indemnités. La distance moyenne par cœur par an 53 ألف في الكيلومتر. C'est bon? هادي غير distance moyenne، يعني تيدير 53 ألف كيلومتر, c'est bon, في العام je pense. بالنسبة les charges sociales 50%. Les charges sociales كتحسب على ال salaire fixe وال prime وال commission. الا عندنا واحد le cas فيه salaire fixe وال prime بحال هاد le cas وعندنا les charges sociales، اش غنديرو هنا؟ غنهزو هداك ال salaire fixe annuel, bien sûr, اللي حسبنا، plus هذيك ال prime annuelle حتى هي، غادي نجمعوهم ونضربوهم في 50%, d'accord? هنا ما عندناش ال commission، ولكن الا تحط لينا واحد le cas اللي فيه ال commission غادي نجمعوهم بثلاثه ونضربوهم في les charges sociales. Mais واحد le cas exceptionnel عاوتاني، اذا قالوا لينا les charges sociales هي 50% مثلا من le fixe، غادي نهزو هذاك ال salaire fixe في 50% صافي. الا قالوا لنا من ال prime خدموها على ال prime، قالوا لنا على ال commission خدموها على ال commission. الا ما حدوش لينا غادي يحطوها في حال هكا غادي نجمعو. حنا تنعرفوا les charges sociales تتخدم على ال fixe وال commission وال prime. الا ما حددوش لينا غادي نخدموها بحال هكا. Donc هاد جوج les cas ضبطوهم. Après عندنا indemnité kilométrique، يعني التعويض على الكيلومتر الواحد 0.3 اورو. حنا شحال من كيلومتر قلنا تيضرب هاد le vendeur؟ كيضرب واحد ال parcours ديال 53 الف. Kilomètre. Donc 0.30 اورو في 53 الف كيلومتر وغادي تجمعوا ال total. هذاك هو le coût، هذاك هو le coût total. Donc نمشيو la rémunération، نمشيو la correction. تنديرو فحال هكا واحد le tableau فيه ثلاثه ديال les colonnes. La colonne الاولى فيها élément، la colonne الثانيه فيها calcul ديالها، la colonne الثالثه فيها les résultats. قلنا ال fixe عندنا 950 اورو للشهر، غنضربو في 12 شهر، ال résultat ديال العام هي 11400 اورو في العام. Donc les résultats كاملين العام. ال prime عطاوها لينا annuelle، donc نيشان غادي نحطوها في ال résultat. Les charges sociales قلنا ما حددوش لينا، وحنا تنعرفوا بلي les charges sociales تتخدم على ال fixe وال prime وال commission. هنا ما عندناش commission، غادي نخدموا ال fixe plus ال prime fois les charges sociales وغادي نحطو ال résultat directement. Indemnité ديال الغوبا قلنا عطاونا 8 اورو je pense le repas par jour. Nombre ديال les jours هو 176 jours، حيت déjà حنا حيدنا 44 ديال les travaux administratifs، هذاك النهار ما محسوبش، d'accord؟ هذاك n'est pas versé، راك كاتبينها. Donc 8 اورو في ال nombre ديال les jours، ال résultat 1408 euros par an. Donc تنكتبوها نيشان. L'indemnité الكيلومتر عطاونا 0.30 اورو الكيلومتر، غادي نضربوها في nombre ديال les kilomètres اللي تيدير هاد le vendeur في العام. Les résultats حتى هي annuels 15900 euros par an. Donc غادي تجمعوا ال total، غادي تعطيكم 37858 euros par an. Donc هذا هو le coût total، هذا هو le coût total. دابا خصنا نحسبوا le coût moyen. هما déjà la question هي calculer le coût moyen d'une visite. كيفاش تنخدمو؟ هادي راه ratio. كيفاش تنخدمو le coût moyen d'une visite؟ كي خصني يكون عندنا بعدا le coût total، ياك؟ Le coût total و le nombre ديال les visites، باش تنديرو الاولى divisé par الثانيه، يعني le coût total divisé par le nombre de visites باش كنحصلوا على le coût moyen d'une visite. C'est bon؟ Total ديال le coût على total ديال les visites، le nombre، غتعطينا le coût ديال chaque visite. Donc هنا غناخدو le coût total اللي هو 37858 euros par an divisé par 1584. 1584 هي اللي خدمنا في la question الاولى، nombre ديال les visites، d'accord؟ Donc le coût total على ال nombre ديال les visites total غتعطينا le coût ديال une visite. Donc le coût d'une visite 23.90 euros. Donc visite وحده كتقام ب 23.90 اورو. هذه هي la question الثانيه، حتى حاجه ما صعيبه. Il suffit انكم تردوا البال les données، واش le mois واش l'année، تعرفوا تخدموا هكا. مثلا indemnité تشوفوا لا كان شي نهار ما كيتعاودش عليه ما تحسبوهش، صافي. والقاعده تكونوا ضابطينها، le coût total، le coût moyen و les charges sociales. يعني هذاك هو le cas اللي تيكون مرة كيحددوا لك، مرة ما تيحددوش ليك. الا حددوا لك تتخدم بهذاك الشيء، ما حددوش ليك تتخدم بهذه القاعده اللي خدمنا بها دابا. La question الثالثه، la question الثالثه شنو قالوا فيها؟ Donc la question الثالثه قال لك: pourrez-vous satisfaire à vous seul les exigences de monsieur Zakaria qui souhaite que ses 1500 points de vente؟ Déjà ما مذكوراش هذه في le texte، يلا ذكروها لنا هنا. قال لك راه عندنا 1500 points de vente، قال لك soient visités 4 fois par an، يعني خصهم دير لهم واحد la visite 4 fois par an. Justifiez votre réponse et apportez d'éventuelles propositions. Quelle proposition faites-vous à monsieur Zakaria pour répondre à son objectif؟ Donc هذا راه objectif، يعني هاد 1500 points de vente خاصنا نديرو ليهم 4 visites par an. Donc هادو هما les exigences ديال monsieur زكريا. قال لك هنايا justifiez votre réponse، واش elle est satisfaire ou pas، و justifier. Après غتعطي une proposition، d'accord؟ اش من proposition غتعطي؟ Donc هنايا قلت لكم راه هادي راه بحال ال calcul ديال la taille optimale ديال le nombre de visites potentielles، je pense potentielles، غير القاعده ديال la taille optimale، يا ربي، غير القاعده ديال la taille optimale. Donc la correction comme suit: عندنا 1500 points de vente. وعندنا ربعة د المرات اللي خاصنا نديرهم visite. يعني اعتبروا هذا بحال طابلو، غادي تهزو 1500 في 4، غتعطيكم 6000 visites par an. Donc واش كافيه ولا لا؟ المهم 6000 visites par an. Donc الا لاحظتوا، حنا déjà عندنا غير commercial واحد وتيدير لنا 1584، ما وصلش لينا 6000، d'accord؟ وهو باغينا نديرو ربعة les visites لهاد 1500 points de vente. باينه بلي vendeur واحد ما غاديش يقدر يدير لك 6000 visites. Donc هنا غتشوفوا le cas فين واصل. Donc la justification: on a un seul vendeur qui réalise 1584 visites. Alors, un seul vendeur ne peut pas visiter quatre fois ces 1500 points de vente. 6000 visites par an. Donc, la justification: on a un vendeur qui réalise 1584 visites. Alors, un seul vendeur ne peut pas visiter quatre fois ces 1500 points de vente. Donc la proposition اللي غنبروبوزيو عليه شنو هي؟ يعني حنا بحال غنحسبوا la taille optimale. هو بغى 6000 visites، هو بغى بحال قلتي بغى 6000 visites، حيتاش باش تزوري ولا باش تزور واحد le point de vente دير ليها ربعه ديال les visites، غتجيك في total 6000 visites. وحنا ال vendeur ديالنا يلاه تيدير 1500، d'accord؟ يلاه تيدير 1500. Donc حنا خصنا نحسبوا ليه شحال خاصو من vendeur، ياك؟ هو بغا ربعه ديال les visites لهاد les points de vente، خصنا نحسبوا ليه. غادي نهزو 6000 على 1500. 6000 visites هنايا اعتبروها هي le nombre de visites nécessaires، هي اللي خاصه، d'accord؟ غادي نديروها، نقسموها على 1584، ça veut dire le nombre de visites potentielles par vendeur، وهي اللي تيدير لنا déjà ال vendeur ديالنا اللي هو مسيو حسن، d'accord؟ غتعطينا 3.78، soit 4 les vendeurs. Donc هذاك 78 ما نخليوهاش حيت هي راه nombre ديال les visites. Donc 4 ديال les vendeurs. Donc un seul vendeur ما غاديش يقدر يدير 6000 visites، خاصنا نزيدو ثلاثه les vendeurs اخرين، donc ربعه les vendeurs في ال total. هذه هي la proposition اللي غنعطيو. خصنا نكتبو commentaire، ماشي غنديرو calcul نخليوها. Donc le nombre nécessaire des vendeurs pour réaliser l'objectif de monsieur Zakaria, qui soit 6000 visites par an, est de 4 vendeurs. Donc le nombre nécessaire des vendeurs est de 4 vendeurs pour réaliser l'objectif de monsieur Zakaria. Donc هذا هو le cas. دائما commentaire تكون simple على سميتو ديالكم، وفي نفس الوقت نتوما كتفهموا اكثر. Donc j'espère تكونوا فهمتوا، ما نكونش طولت عليكم. هذا هو l'exercice ديالنا، وان شاء الله je pense la prochaine fois غادي نخدم معكم l'exercice، واحد l'exercice زوين كيبان شويه من الشوفه صعيب. انا فاش كنت كنقرا بان ليا صعيب في سميتو ديالو، فاش جيت نخدمو وعاودتو ضبطو وعجبني، هو كتخدم فيه دماغ كتر. Donc كل ما خدمتو les exercices بزاف كل ما تيبساطو. Donc نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنساوش les commentaires ديالكم، les likes ديالكم. اللي عنده شي حاجه يخليها لي في les commentaires، و le groupe واتساب راه عندكم، la page فيسبوك حتى هي راه عندكم، ال groupe حتى هو. Donc n'hésitez pas.